Maako 1477 wuov pin sou. Yesu njaaux leih cai nyei leiz. Beiv mangc Matv^taai 19 zaang da'1, 18, 12 yiemc, Lugaa 16 zaang 18 yiemc, da'10 zaang da'1 yiemc. Yesu cuotv wuov norm dorngx mingh Yu^ndie Saengv aengx jiex Jor^ndaen Ndaaih. Mienh camv haic aengx daaih gapv zunv ninh wuov. Ninh ziouc hnangv yietc gau nor njaaux ninh mbuo. Maaih deix Faa^li^si Mienh daaih oix seix Yesu, ziouc naaic nqox leih ninh nyei auv se horpc mbuo nyei leiz nyei fai? Yesu dau, Mose hnangv haaix nor mbuox meih mbuo? Ninh mbuo dau, Mose bun nqox fiev zeiv leih cai sou bun auv ziouc heuc auv mingh mi'aqv. Yesu mbuox ninh mbuo, Se laaix meih mbuo hnyouv ngaengc Mose cingx daaih fiev naaiv zeiv fienx, naaiv diuh leiz, fiev naaiv diuh leiz. Mv baac zinh ndaangc Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Tin-Hungh zeix mienh daaih benx m'jangc m'sieqv. Weic naaiv m'jangc dorn dorng jaa leih ninh nyei diex maac caux jienv ninh nyei auv gapv daaih. Ninh mbuo i dauh ziouc benx yietc dauh mi'aqv. Hnangv naaic ninh mbuo maiv zeiz i dauh aqv, benx yietc dauh hnangv. Weic naaiv Tin-Hungh gapv daaih nyei cai-doix maiv dungx bun mienh caeqv nqoi. Bieqc biauv mingh wuov zanc, sai-gorx mbuo tov Yesu gorngv mengh naaiv diuh jauv. Yesu ziouc mbuox ninh mbuo, Haaix dauh leih ninh nyei auv aengx mingh longc siang-auv, ninh se hienx auv hnangv, yaac dorngc ninh nyei loz-nqox. Auv yaac fih hnangv nyei. Se gorngv leih ninh nyei nqox aengx longc siang-nqox, ninh se hienx nqox hnangv. Yesu buang waac fu'jueiv. Beiv mangc Matv^taai 19 zaang 13 yiemc, 15 yiemc, Lugaa 18 zaang 15 yiemc taux 17 yiemc. 13 yiemc. Maaih deix mienh dorh fu'jueiv daaih lorz Yesu, oix Yesu maan ninh mbuo. Mv baac sai-gorx mbuo gorngv wuov deix mienh. 14 yiemc. Yesu buatc ziouc qiex jiez haic, gorngv mbuox sai-gorx mbuo, Gunv bun fu'jueiv daaih lorz yie, maiv dungx laanh ninh mbuo saa, weic zuqc haaix dauh longc Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh se hnangv naaiv deix fu'jueiv nor. 15 Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh maiv hnangv dauh fu'jueiv longc Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh wuov dauh, yietc liuz maiv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. 16 Gorngv liuz, Yesu ziouc hlorpv fu'jueiv yietc dauh yietc dauh maan jienv buang waac ninh mbuo. Butv zoih nyei mienh lunx mienh. Mangc Matv^taai 19 zaang 16 yiemc taux 30 yiemc, Lugaa 18 zaang 18 yiemc taux 30 yiemc. 17 yiemc. Yesu aengx cuotv jauv wuov zanc, maaih laanh mienh tiux daaih gueic njiec Yesu nyei nza'hmien naaic ninh, Baengh fim nyei fin-saeng aah! Yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx duqv yietc liuz nyei maengc? 18 yiemc. Yesu naaic ninh, Meih weic haaix diuc heuc yie zoux baengh fim nyei mienh? Cuotv liuz Tin-Hungh, maiv maaih haaix dauh baengh fim. 19. Meih yaac hiuv duqv leiz-latc gorngv, Maiv dungx daix mienh, maiv dungx hienx auv hienx nqox, maiv dungx zoux zaqc, maiv dungx zoux jaav zorng-zengx, maiv dungx pienx mienh, oix zuqc tongx nimc diex maac. 20 yiemc. Wuov dauh mienh gorngv, Fin-Saeng aah! Naaiv deix sic leiz yie faix-faix nyei fiou taux ih zanc aqv. 21. Yesu mangc jienv ninh yaac hnamv ninh, ziouc gorngv, Meih corc caa yietc nyungc maiv gaengh duqv zoux. Oix zuqc mingh maaic nzengc meih maaih nyei ga'naaiv aengx zorqv wuov deix nyaanh bun mienh jomc mienh. Hnangv naaic meih ziouc maaih jaaix nyei ga'naaiv siou jienv wuov tin-dorngh. Zoux liuz daaih gan yie oc. 22. Wuov dauh mienh yietc haiz naaiv joux waac hmien mbienc nzengc, ziang naaic nzauh nzauh nyei mingh mi'aqv, weic zuqc ninh maaih jaa-dingh hoz haic. 23. Yesu huin mangc ninh nyei sai-gorx mbuox ninh mbuo, Butv-zoih mienh aqc duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. 24. Sai-gorx mbuoqc horngh haic. Sai-gorx mbuoqc horngh naaiv joux waac, mv baac Yesu zipv jienv, nzipc jienv gorngv, Fu'jueiv aac, weic kaux zinh zoih wuov deix za'gengh aqc duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. 25, lorh torh cunx jiez sim-mbiuic corc gauh hungh hec butv-zoih mienh bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. 26, sai-gorx mbuo gengh mbuoqc horngh haic, ziouc naaic, Wuov nyungc haaix dauh haih duqv njoux? 27, Yesu mangc jienv ninh mbuo aengx gorngv, Baamh mienh maiv haih njoux ganh, mv baac Tin-Hungh haih njoux maanc sic. Tin-Hungh haih nyei, maanc sic Tin-Hungh haih zoux duqv nyei. 28, Bide ziouc mbuox ninh, Mangc gaax, yie mbuo guangc nzengc nyungc-nyungc daaih gan Sai-Diex. 29, Yesu gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh weic yie yaac weic kuv fienx guangc biauv fai muoz-doic fai diex maac fai fu'jueiv fai lingh deic, 30, wuov dauh guangc naaiv deix yietc gouv yiem wuov seix ninh oix duqv 100 gouv, oix duqv biauv, muoz-doic, maa, fu'jueiv, lingh deic, yaac zuqc mienh zoux doqc. Nqa'haav hingv ninh yaac duqv yietc liuz nyei maengc. 31, mv baac yiem wuov ndaangc maaih mienh camv oix zuqc nzuonx. Nqa'haav yiem, nqa'haav maaih mienh camv duqv yiem wuov ndaangc. Yesu aengx gorngv nzunc ninh oix zuqc daic. Beiv mangc Matv^taai 20 zaang 17 yiemc taux 19 yiemc, Lugaa 18 zaang 31 taux 34. 32 yiemc. Yesu caux ninh nyei sai-gorx mbuo mingh Ye^lu^saa^lem Zingh. Mingh wuov zanc, Yesu mingh ndaangc, sai-gorx mbuo gan ninh mingh yaac mbuoqc horngh haic gan ninh mbuo mingh wuov deix mienh. Yaac gamh nziex nyei, Yesu aengx dorh wuov deix 12 dauh sai-gorx mingh pien deix gorngv nqa'haav hingv ninh ganh oix zuqc buangh nyei sic mbuox ninh mbuo. 33, ninh gorngv, Muangx oc. Mbuo mingh Ye^lu^saa^lem Zingh. Taux wuov, Baamh Mienh nyei Dorn ziouc zuqc yiu bun sai mienh bieiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng. Ninh mbuo oix dingc daic ninh yaac zorqv ninh jiu bun Janx. 34, Janx ziouc guatc doqc jatv ninh, tuiv wuom-nzuih naetv ninh, longc biaav bin mborqv yaac daix ninh. Mv baac nqa'haav 3 hnoi ninh ziouc aengx nangh daaih. norm hoc dauh. Yaagorpc caux Yo^han tov Yesu. Beiv mangc Matv^taai 20 zaang 20 yiemc, 28 yiemc, 35 yiemc. Se^mbe^ndi nyei i dauh dorn, Yaagorpc caux Yo^han, daaih lorz Yesu yaac gorngv, Sai-Diex, yie mbuo oix meih ei jienv yie mbuo tov nyei waac zoux. Yesu dau, Meih mbuo oix yie tengx meih mbuo zoux haaix nyungc? Ninh mbuo dau, Meih faaux weic zoux hungh duqv njang-laangc wuov zanc, tov bun yie mbuo zueiz dauh meih nyei mbiaauc maengx, zueiz dauh meih nyei zaaix maengx oc. Yesu mbuox ninh mbuo, Meih mbuo tov nyei, meih mbuo maiv hiuv. Meih mbuo haih hopv dongh yie oix zuqc hopv wuov norm zaanv fai? Meih mbuo haih jiex dongh yie oix zuqc jiex wuov nyungc leiz fai? Ninh mbuo dau, Yie mbuo haih nyei. Yesu mbuox ninh mbuo, Yie hopv nyei zaanv meih mbuo za'gengh oix. Zuqc hopv yie jiex nyei leiz meih mbuo za'gengh oix zuqc jiex. Mv baac yie maiv maaih leiz paaiv haaix dauh zueiz yie nyei mbiaauc maengx fai zaaix maengx. Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun haaix dauh zueiz, wuov dauh duqv zueiz aqv. Wuov deix 10 dauh sai-gorx haiz liuz naaiv deix sic ziouc qiex jiez Yaagorpc caux Yo^han. Yesu heuc ninh mbuo yietc zungv daaih nzoih yaac gorngv, Meih mbuo hiuv duqv Janx funx zoux ninh mbuo nyei domh jien wuov deix longc hatc maaz gunv ninh mbuo zoux hlo wuov deix longc hatc maaz hatc ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo maiv horpc zuqc hnangv naaic. Haaix dauh oix hiuv, oix duqv zoux hlo wuov dauh oix zuqc zoux meih mbuo nyei nouh. Haaix dauh oix zoux hlo jiex wuov dauh oix zuqc zoux zuangx mienh nyei nouh. Weic zuqc liemh yie, Baamh Mienh nyei Dorn, maiv zeiz daaih oix mienh fu-sux yie. Yie daaih fu-sux mienh yaac siev yie nyei maengc weic zuoqc mienh camv nzuonx. Dauh Yesu zorc Mbaa^ti^mi^atc haih mangc duqv buatc. Beiv mangc Matv^taai 20 zaang 29 caux 34 yiemc. Lugaa 18 zaang 35 caux 43. 46 yiemc. Ninh mbuo mingh taux Ye^li^ko Zingh. Yesu caux jienv ninh nyei sai-gorx aengx caux jienv mienh camv cuotv zingh wuov zanc, maaih dauh m'zing maengh nyei mienh zueiz jienv jauv-hlen tov nyaanh, dongh Ti^mi^atc nyei dorn wuov dauh, Mbaa^ti^mi^atc. 47. Ninh haiz gorngv jiex jauv wuov dauh se Naa^saa^letv Mungv nyei Yesu. Ninh ziouc heuc jienv gorngv, Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun, Yesu aah! Korv-lienh yie maah! 48. Mienh camv nyei hemx ninh, mbuox ninh, Maiv dungx ko lo. Mv baac ninh jaa heuc gauh mbui deix, Ndaawitv nyei zeiv-fun aah! Korv-lienh yie maah! 49. Yesu ziouc dingh jienv yaac gorngv, Heuc ninh daaih naaiv maah! Ninh mbuo ziouc heuc wuov dauh m'zing maengh nyei mienh. Ninh mbuo gorngv, Gunv bungx hnyouv aqv. Jiez sin daaih, ninh heuc meih aqv. 50. Mbaa^ti^mi^atc ziouc jaiv guangc ninh nyei domh lui nqaang, nquaqv sin daaih mingh taux Yesu wuov. 51. Yesu naaic ninh, Meih oix yie tengx haaix nyungc meih? M'zing maengh mienh dau, Fin-Saeng aah! Yie oix haih mangc duqv buatc. 52. Yesu mbuox ninh, Gunv mingh aqv. Laaix meih sienx yie, meih nyei m'zing ziouc longx. Ninh liemh zeih haih mangc duqv buatc, ziouc gan jienv Yesu mingh mi'aqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.